Sin iɣyal tteddun jmiɛa, rekben fell-asen ssyad-nsen. Yiwen iddem awmus n ccafat ixfifen, wayeḍ yesɛa ticekkaṛin iẓayen ččuren d lmelḥ. Ass-nni ila aẓɣal ameqqran, irgazen la akked zzwayel-nsen ttcercuren d tidi. Aɣyul iɛebban lmelḥ yeɛteb nezzeh seddaw tɛebga-s tameqqrant, lameɛna aɣyul iɛebban ccafat idda s ssehla. Aneggaru-agi imuqel ɣer umdakkel-is s ukellex, yenna-yas: "Ay gma meskin, ilaq ad tbeddleḍ lemɛellem-ik, imi ẓẓay bezzaf tɛebga-nni i tɛebbaḍ. Lukan tbibbeḍ ccafat axir-ak." S leɛqel wwḍen ɣer wasif. D lweqt n lehwa tameqqrant, daymi aman deg wasif ṭṭuqqten, teddun s lqewwa deg umkan-nni. Iɣyal i sin bdan ad zegren asif. Win iɛebban ticekkaṛin n lmelḥ idderbez, yeɣli deg waman, ixfa. Ma d aɣyul nniḍen, iffeɣ-as leɛqel, icbeb, imderkal, dɣa ixfa ula d netta deg waman yelqayen. Asif-nni iqwan ibɣa ad ten-yawi i sin, lameɛna ay d leɛǧeb. Win iɛebban ticekkaṛin n lmelḥ iban-d, ibda ad iɛum s ssehla ɣer rrif n wasif, alaxaṭer tɛebga-s n lmelḥ tefsi deg waman. Ma d aɣyul-nni iɛebban ccafat meskin, lḥala-s tuɣal tewɛer bezzaf. Akken ccafat-nni swant waman, tɛebga i iɛebba tuɣal ẓẓayet swaswa, armi ttwajebden i sin, aɣyul d lemɛellem-is, seddaw waman irekmen, mmuten deg ucercur, am tikufta timellalin. Ay imsafren ɣef lqaɛa, kunwi ḥessisen tameddit-agi, d acu i d ttɛebga-nwen? Acu i tɛebbam deg tikli-nwen ɣer lexxart? Tudert-nwen teččur d ccafat ixfifen, zzhu n ddunit, rrezq i trebḥem s lxedɛa, leɛraḍ ittilin kan i cwiṭ n lweqt, lḥasanat yettwaxedmen zdat medden i wakken ad awen-cekkren. Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik? Wid itteklen ɣef ddunit, zzhu, lxedɛa d lekdeb, ad afen lefraḥ n ddunit d lfani. Ɛni ur teɛqilem ara belli taɛebga-nni ixfifen am ccafat ad tuɣal fell-awen d taɛebga ara ken-ijebden s wadda mi ara tesɛeddim asif n lmut, ad tɣerqem? Lmelḥ d lɛali-t. Iɛjeb-ak, lameɛna imken taɛebga-s ẓẓayet bezzaf fell-ak, ur tezmireḍ ara ad t-tɛebbiḍ. D acu d lmelḥ-agi? Lmelḥ yettili am laman deg Ṛebbi akked Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Ɛni laman-agi deg Sidna Ɛisa tḥesbeḍ yewɛer bezzaf? Tḥesbeḍ ad yessexṣer merra lweqt ara tesɛeddiḍ deg ddunit? Tuggadeḍ ad k-ruḥen leḥbab-ik, lxedma-k, ad k-iruḥ diɣen ccan-ik? Ala ay gma, ala ay weltma. Lmelḥ-agi mačči kan d leslak n terwiḥt, lameɛna d tikli yeṣfan, diɣen d tudert yettwamelḥen s lemleḥ n ṣṣfa n Ṛebbi, yettidiren lmumnin n ṣṣeḥ. Sidna Ɛisa yenna-d: "Sɛut lmelḥ deg iman-nwen, ilit di lehna deg waygar-awen." D lɛali lmelḥ, lameɛna ma truḥ-as lbenna i lmelḥ, s wayes ara tɛeqrem? Yenna-d Ṛebbi: "Ur ttagadet ara, imi d nekk i ken-fdiɣ. Luɛaɣ-k-id s yisem-ik, telliḍ inu. Mi ara tɛeddiḍ deg waman, ad iliɣ yid-k. Mi ara tzegreḍ isaffen, ur k-tetten ara, alaxaṭer nekk ay d Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi-inek, lqaḍi-s, d amsellek-ik." Ma taɛebga i tɛebbaḍ deg ddunit, d taɛebga iẓẓayen, imi tɛetbeḍ f udem n Sidna Ɛisa, ur ttagad ara. Mačči kan ittili yid-k amsellek-ik, ad k-isseǧhed. Lameɛna mi ara tesɛeddiḍ asif n lmut, d kečč ara yettuselken, wala watmaten-ik i izehhun s ccehwat n ddunit, ilan am ccafat ixfifen. Ittwakteb deg lmeltul n Sidna Sliman: "Ila ubrid iṭṭahren d luqama i bunadem, lameɛna isufuɣ ɣer lmut." Abrid ixtir bunadem iman-is, d abrid isehlen, d abrid iwesɛen, aṭas i teddun deg-s, alaxaṭer d abrid n ddunit. Isehel i bunadem ad itbeɛ lɣaci, ur yesban ara gar-asen, akkagni ithenna. Lameɛna Ṛebbi yeqqar abrid-agi yessufeɣ ɣer nnger. Yerna diɣen Sidna Sliman deg lemtul, iberdan n bunadem llan zdat wallen n Sidi Ṛebbi, ittmeyyiz iberdan-is akk. Amcum ad t-id-ilḥeq lbaṭel-is. Ad yeɣli deg ucebbak n ddnub, ad immet imi yugi ṭṭaɛa, ad ihmel si lqewwa n lehbal-is. Ṛebbi yeqqar-aɣ-d, ad yeǧǧ abrid-is umcum. Argaz lbaṭel ad yeǧǧ axemmim-is, ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi ara iḥunen fell-as, ɣer Ṛebbi-nneɣ ur nɛeggu ara ad iɛfu. Abrid n texṣart ishel, lameɛna yessufeɣ ɣer lmut. Ilzem-as i mkul yiwen ad ibeddel abrid-is uqbel ara ifat lḥal fell-as, ad yuɣal s nndama, ad iṭaleb lɛafu n ddnub sɣur Ṛebbi. Mi ttwaɛfan-as ddnubat-is, ilaq argaz-nni ad yuɣal deg ubrid nniḍen. Abrid i ihegga Ṛebbi i wid i t-ittaggaden, d abrid yettawin ɣer tudert. Abrid-agi nniḍen iḍeyyeq. Ulac aṭas iteddun deg-s, yewɛer. Daymi win iteddun deg ubrid-agi isban-d iman-is. Ur izmir ara ad iffer gar lɣaci i itebɛen abrid n ddunit. Abrid-agi iḍeyqen diɣen, d abrid ittalin. Ilaq-as i win itteddun deg-s ad yesɛu tazmert aṭas, beṣṣaḥ tazmert-nni a s-ittunefk sɣur umsellek-is. Sidna Ɛisa yenna-d, ma yebɣa walbeɛḍ ad iyi-tebɛa, ad isebl iman-is. Laxaṭer win yebɣan ad imneɛ tarwiḥt-is dagi deg ddunit, ad as-truḥ deg laxert. Lameɛna win yumi ara as-truḥ f ddemma-w dagi deg ddunit, ad tt-yaf deg tudert n dayem. Acu ara yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as tarwiḥt-is? Abrid-agi iḍeyqen, d abrid n lefreq. Ulac deg-s lemwansa n ddunit. Sidna Ɛisa yenna-d, iɛdawen n bunadem ad ilin dat uxxam-is. Win iḥemmlen yemma-s neɣ baba-s axir-iyi, ur yuklal ara. Win iḥemmlen mmi-s neɣ yelli-s akter-iw, ur yuklal ara. Abrid n lefreq yewɛer. Lameɛna anwa axir, ad yili lefreq dagi deg ddunit, neɣ ad nefreq nekkni d Ṛebbi i dayem? Win iɛebban tackart n lmelḥ, yufa ẓẓayet deg ubrid deg i yedda. Lameɛna mi yesɛedda asif, tɛebga-s tuɣal tefsi. Akkagni ara yili i win itebɛen abrid iḍeyqen deg ddunit, abrid n tudert, abrid n Ṛebbi. Ad yewɛer fell-as di ddunit, medden ad kellxen fell-as, ad t-sɛettben. Lameɛna mi ara yesɛeddi asif n lmut, i t-iferqen netta d laxert, lehmum-is ad fsin, ad ifreḥ mi yeṣber deg ubrid n ṣṣfa n Ṛebbi, alaxaṭer ass-nni Ṛebbi ad t-iqbel ɣur-s di tudert n dayem. Ussan-agi iɛeddan, aṭas i nettḥebbir ɣef wayen i yessuter sɣur-neɣ Ṛebbi. Yebɣa ad nexdem lḥeqq, ad nesɛu ṛṛeḥma, ad nili d iḥenninen am akken Ṛebbi iḥun fell-aɣ. Diɣen yebɣa ad neddu s wanuz deg ubrid n Ṛebbi, d amsellek-nneɣ Sidna Ɛisa. Yelzem-aɣ ad necfu snat leḥwayeǧ deg tikli-nneɣ. Amezwaru, yessefk-aɣ ad nextir anwa d abrid ara netbeɛ, alaxaṭer Ṛebbi ur aɣ-yettqirrim ara. Diɣen ur nezmir ara ad neddu deg sin iberdan f tikkelt. Imiren yessefk ad nḥader acu i nɛebba deg tikli-nneɣ. Ur nezmir ara ad neddu deg sin iberdan ɣef tikkelt. Ur ilaq ara ad nili am yiwen umɣar imeyyzen iberdan n ddunit d laxert. Ibɣa ad iger yiwen uḍar deg ubrid iḍeyqen, ad itbeɛ Ṛebbi, yiwen uḍar deg ubrid iwesɛen, ad izhu cwiya di ccehwat-is ilan deg ubrid iwesɛen. Gar sin iberdan-nni ila wasif. Dɣa amɣar-nni yesɛan yiwen uḍar deg ubrid iḍeyqen, yiwen deg ubrid iwesɛen, yufa ass aneggaru, iwwi-t wasif ɣer lmut n dayem. Dɣa ifut lḥal, ur yerbaḥ mliḥ deg ddunit, dɣa truḥ-as tudert n dayem. Ṛebbi yessers zdat-neɣ sin iberdan. Ur aɣ-yettqerrim ara ad neddu deg ubrid iḍeyqen, lameɛna ixebber-aɣ belli deg-s ara naf lefraḥ, lehna deg wul, d leɛfu n ddnub. Sidna Ɛisa yenna-d: "Nekkini d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, yeɛni Ṛebbi, ala yis." Ila ubrid iṭahren luqama i bunadem, lameɛna issufeɣ ɣer nnger d lmut. Wagi d abrid isehlen, d abrid iwesɛen. Anwa d abrid i tetebɛem kunwi? D acu-tt ttɛebga i tettawim deg ubrid-nwen? lmelḥ iẓayen, leɛtab deg ubrid n leslak, lehmum iḥeqqiyen ad fsin deg wasif d lmut, dɣa ad ẓren udem n Ṛebbi d umeslak-nsen, ad ilin yid-s i dayem. Neɣ tettawim cafat. Cafat ixfifen deg ddunit. Ḥadret, mi ara tesɛeddim asif n lmut, ad awen-jebden ɣer lmut n dayem d taxṣart. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi: Kecmet si teggurt iḍeyqen, imi teggurt tahrawant d ubrid iwesɛen ttawin ɣer texṣart, ɛumen wid ikeččmen sinna. Lameɛna ay tḍeyyeq teggurt, i iḍeyyeq ubrid i yettawin ɣer tudert, drus i t-ittafen.